tegels en keaft hjir in swyn foar. Want it swyn wol einme thús komme. Der ging het buur visit to hun en you say, Hun, hun, wie du dat Schwinn ei bitte? Dat Schwinn wall einmal te Hüs gunge. Und die, ik Do ging je oel Wöfke toar Stook. Stook, Stook, well hun jij slau? Hun wall Swin ei biet, an Swin wall einme thüs gong, of ik mutt am thüs dreek. Naan, sa de Stook. Yn hiel Europa is hast nergens in bûntere mingeling fan talen as yn Noard-Fryslân. In ienheid dy't pas sûnt njoggentjinhûndertsantich as aparte kreis yn Noard-Dútslân bestiet. Fan de hûndertsechstichtûzen ynwenners prate mar in 10,000 ien fan de njoggen Noardfryske dialekten fan de eilannen of dy fan it kustgebiet. North Frisian is a, an umbrella term we use for nine main dialects that we have today. We, when I started here, we had 10 main dialects, but unfortunately one died out in 1981. So therefore today we only have nine main dialects. And they are, to a certain degree, more or less mutually incomprehensible. En heb je al silo gehad? Ja, die zijn juist klaar. Die leidt die bank. Die leidt de bank, Die eerste, die grote. Die juist nog klaar waren. Aha. Ja. En hebben we die tong heb je in de toegevangen? Houden, wat zei je hem dit toe? De mening deemte. Deemte, zei je? Ja. Ambij 70. 70? Ja, 70 deemte, zo'n 35 hectare. En der kon je aan de beesten dan door de hele winter tussen de vouwen. Ja. Het gas wordt je touw, drie touwen houden, hè? Aha. Ja, is de tweede, tweede snit, zeiden we. Ja, ja. En dan, dat is de eerste, dat is die tweede, en hier komt die tweede aan. Nee. En dan heb je ook nog mais. Zo'n Oh, 10 nou. zo'n 10 hectare. The Frisian spoken here is the Mooring dialect. It's the main dialect on the mainland of North Frisia. I'd say there's perhaps around about two and a half to 3,000 people who speak this sort of dialect. That's a rough guess. We haven't actually counted them, I must admit. But it is still alive here. Well, this is very much alive here. Dat is altijd een deelgang. Alle Iengen is een deelgang, en alten mannen waren. Als nu de alle, allerletzte Iengen. Als het ja op een ganz laag niveau. Als der heet het hem ook hören. En wordt vielleicht ook een leid meer naar de laatste paar Iengen. Aber dat is je, dat telt om je bij enkel de handen vingeren. Dat bjerne wat een flash nagel. Aber dat zijn nu leid paar meer waren endlich, de laatste Iengen. Ist Friesisch zu, zu, ja, zu brauchen? Wo du das willst? Ist es Ja, in überall zu- Torp, ja. Du kost de Sparkasse zum Landhandel kost du Kerde in Flaschnake en du kost to Grimas Kerde in Flaschnake. Manningstese noch, aber Bank kostet Flaschnake Manningstese. Het Amt bei Bürgermeister, der schnake all nur Flasch. Der kostet eine Brücke, ja. En deze ook natürlich, ganz bewusst. One of the reasons why this farm is very special is the fact that we sort of send our students out here to learn Frisian. So it is a question of, as it were, learning by doing. They come out here and, as Good has just been explaining, they can sort of get up in the morning and can help on the farm, and they can work around the farm when everything's got to be done. And then in the afternoon, they can help with the milking, for example. And all the time, of course, they're using Frisian. So therefore, they're hearing Frisian in the family, which is quite natural in the family, three children and the parents and the grandparents and so on. And then also sort of speaking, interacting with the family and using Frisian all the time. Ik weet nog, als ik hier kiem ben, wusste ook zo, als Güte je het, alles erfrascht. Du kamst hier hane, der Base ist an erfrascht. Also der Kommando von der Base, von der Hünne, der Biane, wenn man der Biane Schnorke weht und Spale weht, dann alles bloß erfrascht. Und dann alle in Otte hier, sind dann auch alle erfrascht. Das wusste also, da ist also Wagelung, morgens gar nicht Tisch mehr hier. Würde vor vier sind und nicht so weiter. Das war doch ein ganz alter Belaben. Was een protteleert hier, hè, toch? Ja, das war, ich weiß gar nicht, wie lange ich gewusst das Jahrstoch. Zwei Monate, oder? Ja, das lief das, das Jahrstoch, wo sich hier sechs Waage. Du kamst rein, Sondergrotte schnorren, kamst rütt und kurs endlich morgens alle Sede. Und dann, wenn du noch enkelte Toge wieder kamst und mal tit, wurde dann doch tun normal sprechen. Der wienen ek altyd in bulte kontakten mei it Nederlânske Fryslân. In biblioteek mei allerhanne literatuer út de Fryslannen waard oprjochte troch Frederik Baltsen. De Ferring-Stiftung, dy't de boekerij no beheart, stipet ûndersyk en Friezen út de trije Fryslannen hâlde hjir gearkomsten. Look en ser du. Ik wol sei, et iens wezen as e so stark üs be jam un Waasfreslân. Et jaft be üs ok nien rocht Zentrum, wat je he fersorge kunnen, dat wi üs Begrip, üsen ien Saal, Noord-Fryslân. Ik men, en Noord-Fres-Beweging skal det dier tinken ihr skafe, an wi san über die Wei. Villicht as det good, dat wi en Institut un Breetst ha, wat ok düddelk maget, wi hier alle tup üs Noord-Fresken. Man ik leer ok wann wi Begrip skel, dat wi tup hier üs Noord-Fresken, wi skel e e Rotkappe, hoe wi levve. Geun as de hammer die samme een, geun as dot Ekerfell. En geun as dot Heer von min Anne-Marleen, wat san wi doch rik her von Göll. Rüd as es sand en locket so zweet, rüd san da Klivre op. En rüd san da Sieke von min Leidbrett, dort as wel vor Liefde en Loof. Sprechen Sie Friesisch? Oh, nicht so viel. Also wir haben viel zu Hause Hochdeutsch gesprochen auch, ne? Also mein Opa ja. Die haben Friesisch gesprochen, aber wir sind ja wieder eine andere Generation, ne? Also ja, ich weiß nicht. In der Schule haben sie es ja noch, ne? Friesisch. Ich bin Friese, ich, ne, das ist irgendwie Teil von uns, ne, oder von mir und so, aber nicht, dass ich da irgendwie groß was tue dafür. Ne? Das ist, aber sonst, guck mal, das ist schade, meine Frau, die ist Hochdeutsch und Plattdeutsch und mein Junge, ich wollte ihn normal Friesisch erziehen, aber das klappte nicht so ganz. Mit meiner Frau Plattdeutsch, mit den Kindern Friesisch und mit dem Hund Hochdeutsch. En wi üs Kiel, wi hienen grut Kiel. Un djör weer oude Freesen. Un so dor, wi kunnen dat met stok un stange un wi kunnen dat e, kunnen nien Loch afvoeren. Gerry, wat is dit foar taal? Dat as en fraschen Dialekt, dat as söller go's hier der Freesch. Et störwen am en bei en Mal vun de tachniger Jier, schnorkt evendees niemer, en wi prevene von Üle Tunmine en fudert widder herüt. Dizze taal bestiet net mear? Nee. De Herre spreke as Dütsch, dat as schnorkt, wenn in der Torpe Schöbel en Hotzt. En ja, das Schöbel as störben about am en bei sechziger Jier en en Hatz as et störben tachniger Jier. Ik glief 86 as de letzte Schnorker von de Spreke as störben. Wat ganz sposi as, wann der Üle vertele, wi hier Tonbine mit de 50er Jier, wer der manche, vor allem der einfache Böre, noch nien trede Tees hei. En völ kontert, wann du en Sprecke ei rucht verstönne kost, lick es ei dat de Dialekt dütsch as, en dann san ok noch der Tees wach, dann hierst du bloß so'n Nöschel, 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 en dann wird schwor te verstönn. Da is irgendwie dat Problem. En weil nu preve dat wi dat eventuell digitalisiert faue, en dann villicht en batje beder Qualität rüt faue. Also das eise lacht in hier öf. Aus wi hove, dat wi irgendwann villicht doch Grammatik widder schrüve kone, en Glossar von de Zöller Guss hier der Frisch. En as ja doch Chance, wann so'n Sprecke einfach wach as en ok aver korte einmal te schönst as. Dat as jo eh so, dat en Weddenskapman saad hee, för jam jaft et nien Chance moor. Dor kütt wi jo för de Journalisten sei, alle Noordfresken kehrt to Hallig Lunn, an dor spring wi del un weder, an det jaft en grad Sensatioon, an alle könnt det dann abnehmen för TV, an det jaft et grad ein von det Fressdrama un Noordfreslân. Man so san wi eh. Wi stünn up an maget det, wat un üs levert, widder. Det as jo eh so, dat wi wat do, wat üs nien Spoß maget. Wi levve üssens Leven so üs wi san.